Mana nzima ushobora vyose, Mana wewe nyene ubweranda, Mana uganza abaganza, Mana wewe uvyagiye ahera mw'ijuru, Mana y'Uburundi, Mana wadukunze, Mana we waduhaye iki gihugu ciza, wewe ugaba vyose ibiri kw'isi, ibyo tubona n'ibyo tutabona. Turagarutse ngaha mu nyonga zawe tugusenga kandi tukuninahaza kubera ubuntu bwawe ntangere. Warakoze Mana kuturemera igihugu ciza, warakoze kurema Abarundi ubarema ari umuryango umwe w'ubwoko bumwe bw'Abarundi. Warakoze Mana kuturindira iki gihugu cyacu, warakoze ukunda indongozi ukazirongora. Mana nzima, waraturemeye igihugu ciza cane, igihugu kirimwo ibidutunga vyose. Ariko Mana nzima, twarakoze nabi, ntitwayoboka ishaka ryawe, twaragucumuye ko Mana nzima. None kuri uyu munsi turagusavye ikigongwe, nutugirire ikigongwe, uduharire, udusubize mu bana bawe. Niwamara kutugirira ikigongwe, udushire ku inyonga zawe, utugumize ku kiganza cawe. Aho turi ba ntamagara, turakora ibibi, nico gituma tugusavye uturungikire Mutima Mweranda, abane natwe, agumane natwe. Turungikire abamarayika b'ijuru bakingire igihugu cacu, bakingire imitima y'Abarundi. Mana nzima nyene ubushobozi, turasengeye iki gihugu cacu, cucagurira ko imigisha iki gihugu cacu, turime twimbure, uhezagira Abarundi, uhezagira imbuto zacu, hezagira iyi si yacu, uduhe akavura gakwiye, uduhe n'akazuba gakwiye, kugira ngo turime twimbure, dufungure, dutunge, dutunganirwe. Mana nyene ubushobozi, raba ryiza abana bawe bari muri iki gihugu cawe, bagira umutima umwe, bagira ubumwe, bagira urukundo, kandi bagire no kwizigira. Mana nzima, kingira igihugu cacu amashetani y'ubwoko bwose, Abarundi bose babe mu kanyamuneza kawe. Turagusavye se muvyeyi, uhezagire indongozi zacu kugira zishobore gukora ibijanye n'ishaka ryawe, Abarundi baroranigwe. Turasengeye Mana nzima n'aka karere duherereyemwo. Warahaye iteka Uburundi bwo kurongora Afurika y'ubuseruko. Turagusavye Mana nzima, ntidutetegwe. Uyu muhezagiro wahaye Uburundi nushware mu bihugu vyose vyo muri Afurika y'ubuseruko. Shira umutima wawe mu ndongozi zose zo muri Afurika y'ubuseruko, turungikira amahoro yawe muri Afurika yo mu buseruko. Mana nzima, Afurika yo mu buseruko irarajwe ishinga n'ingorane ziri mu gihugu ca Leta ya Demokarasi ya Kongo. Barabe ryiza Mana nzima, nabo baronke amahoro. Cungururira imigisha yawe muri ico gihugu kugira ngo Abanyekongo bagire umutima umwe, baname rimwe. Mana nzima, turazi ko ataco kunanira, ko washize Uburundi imbere ngo burongore iyi Afurika mu buseruko. Uyu muco nuve ngaha ushware ivyo bihugu vyose, tuze duheze umwaka utangura twese turi mu kanyamuneza kawe. Turasabiye Afurika yose, indongozi zose za Afurika, turasabiye isi yose. Rungika amahoro yawe ku isi yose, iterabwoba rihagarare. Indyane zihagarare muri iyi si yawe, amatati hagati y'ibihugu narangire. Mana nzima nyene ubushobozi, iki gihugu cacu waragitatse ibyiza vyinshi, none duha ubwenge, duha ubwenge Mana nzima, kugira ngo dushobore guhingura iyi si waduhaye, duhingure igihugu waduhaye kugira ngo bitunge Abarundi. Turagusavye uduhezagire, uhezagire irihanga ryawe. Turi ngaha mu Kirundo, intara yari ikigega c'Uburundi. Mana nzima, turazi neza ko vyava iwawe, none n'ubu turagusavye iyi ntara ya Kirundo isubire ibe ikigega. Umugisha uve ngaha mu Kirundo ushware Uburundi bwose. Tugira tuve ngaha, Mana muvyeyi wacu, turi ngaha kandi twavuye mu ntara zose. Umugisha dukuye ngaha tuwushikane iwacu mu ntara z'igihugu cose. Uduherekeze Mana nzima, ugumane natwe, ugumane natwe mu miryango, ugumane natwe mu ntara, mu makomine, mu mazone, mu mitumba, mu bucimbiri, ndetse no mu mugwi w'inzu 10 no mu miryango. Ugumane natwe Mana nzima, ugume wowe nyene ari buturongora. Iki gihugu twakikugahaye, nitubihanga wigaruriye, umurima wawe utekanye. None rero Mana nzima, uduherekeze tujane akanyamuneza, ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Mugende amahoro mwese, Imana ibahezagire.